Kedamtang Aru niphai pho arni Dokmoka Forest asaikhi atum patrolling dambom ahut Karkok along kanghu athengpi ihum ahem konglong along thengpi kethap bom thekdun longsi Forest asaikhi atum nepdun long cheklo. Forest asaikhi atum pen nangkepachinidun ateng ke kedamtang niphai pho arni ingnam raikom saikhi atum ingnam ajo patrolling kedambom un ahutsi ihum 407 Tata Truck registration number AS01MC 8600 along ingnam athengpi kerot kanghu pen truck along kethap bom un ahutsi chokamar atum thekdun long pen nepdun cheklo. Labangso kanghu athengpi hithi ador lake suri thomkep ra pho bak doji pusi nangpachinidun. আছিলে কাৰ্ককত, কাৰ্ককত তিনিআলি অলপ আগত কাৰ্কক। তাতে আমাৰ ষ্টাফ, দখলীয়া বিটৰ ষ্টাফে পেট্ৰলিং গৈ থাকোঁতে গাড়ীখনত মানে, এই কাঠখিনি লোড দি আছিলে। মানে গাড়ীটো এজেগাত লোড দিয়ে আৰু এজেগাত লোড দিয়ে, এনেকুৱা টাইপৰ হ'ব। সেইকাৰণে যিমান এটা জেগাত লোড দি আছিলে, এইটো যিমানটো পাইছে এইকেইটা কাঠকে লৈ মানে গাড়ীটো লৈ আমাৰ ষ্টাফে লৈ আহিলে। কেতিয়া ধৰিছিলে? পৰহি দিনাখন ৰাতি, 9টা বজাত। কাৰ কাঠ আছিলে? এইটো কাঠটো, এইটো পমা, লালি, এনেকুৱাই আৰু। অ, ইয়াৰ মাৰ্কেট প্ৰাইচ কিমান হ'ব, মাৰ্কেট ভেলুটো? মাৰ্কেট প্ৰাইচ এতিয়া বৰ্তমান ধৰি লওক 6-7 কোটিমান আছে। কিমান? 35,000। Volongkom Aji pen Welson Terang, Karbi Anglong Live.